Твій завтрашній день залежить від твого ходу сьогодні. Стань переможцем у боротьбі зі своїми слабкостями. Шах і мат. Про те, що куріння шкідливе, ми вже начулися вдосталь. Але нам захотілося на власні очі побачити, що потрапляє в легені з кожною цигаркою. Нам знадобиться банка з водою, пилосос, крапельниця, блок цигарок, кришка з двома дірками. Тепер з усіх цих звичайних підручних речей можна легко сконструювати апарат для нашого експерименту. З крапельниці беруться окремі деталі. Приєднується до кришки. Трубка, яка не контактує з водою, під'єднується до пилососа. А трубка занурена у воду призначена для цигарки. Вставляємо цигарку, вмикаємо пилосос і до діла. Цигарковий дим, проходячи через воду, накопичується у вільному просторі та висмоктується полососом. Після першої цигарки здається, що змін не відбулося. Випалено одну пачку. Колір води та трубок дещо змінився. Порада! Не проводьте такий дослід у закритому приміщенні. Ми не витримали. Після 120 цигарок не витримав уже пилосос. Випалено середню тижневу дозу. В результаті вода стала брудною. Трубки апарату забиті нікотином. А це осередок нікотину, який так само, як і легені курця, фільтрує повітря, що вдихається. Тож чим дихати, і як швидко твій фільтр стане недієздатним – вирішувати тобі? Вам колись хотілось наважитись на те, чого ви ніколи не робили? Меня зовут Алексей, я тренер по восточным единоборствам. Сегодня я хотел бы показать, что такое захваты и как от них уходить на улице. Вот. Если вас хватает за руку, за руки за плечо, не имеет разницы. Сначала прием делается в три этапа. Сначала вы делаете захват, захват. После чего у меня не будет силы, потому что противник очень жестко меня держит. Для этого я делаю шокирующий удар, который может быть в область пата, в область коленного сустава, в область голени который позволяет мне расслабить противника и выиграть 2-3 секунды свободного времени. После чего я плавно перехожу к приему. Завершающая стадия этого приема не дать противнику ни малейшего шага. То есть я его добиваю. это захват. Захват должен быть непринужденный. Что ты делаешь? Пусти меня. Вот. Я четко зафиксировал его руку. Потом мне не позволит, потому что он намного больше, я не потяну его, я его не осилю. Для этого я делаю шокирующий удар. Удар в область паха. Лучше всего. Вот. 2-3 секунды времени у меня есть для того, чтобы противник расслабился. Ему сейчас, если честно, не до руки. Я плавно вытягиваю его руку на себя и сразу в трех рычагах это кисть, локоть, плечо. За счет этого я ему не даю ни единого шанса. И толчком вперед я его ложу в пол. После чего не оставляю ему ни малейшего шанса. Если же вы взяли руку не сверху, а с другой стороны за большой палец, что очень часто бывает, приблизительно 50 на 50, вы прорабатываете то же самое. Шокирующий удар, захват и скручиваем руку по часовой стрелке, направляем. Под углом 45 градусов выложите его на пол.